Phasalo AMC ni sakthar mungbai Swbaijakha Indranagar ni Simi ITI road Amchai Joratwi Lamatwi Chaya Lamatwi Swnamjak Phalnok Tongthai nok te kisasuk borok ni boundary wall Swbaijakha kisasuk borok ni kaksa building Khorang liwo traffic jam wngmani mothaknani bagai samung khlai tongo AMC abo haikeno smart city project ni bisingtei Khorang no teibo naithoke sanamoiti sanani bagai khlai tongo samung Agartala city bisingo traffic jam free khlainani bagai sikangni simino lamaga nawo Chaya Lamatwi tangjak kwbangma lukurokni Phalnok tei nokhuk sbainani sengmani Agartala Municipal Corporation abo haikeno Phasalo AMC ni sakthar mungbai Swbaijakha Indranagar ni Simi ITI road Amchai Joratwi lamaga nawo Chaya Lamatwi Swnamjak Phalnok Tongthai nok te kisasuk borokni boundary wall Swbaijakha kisasuk borokni kaksa building Sbaimani kesaro Amchai ni lukurokni kasujak mawo khlaiga AMC ni naikol ojamarok fiaba police te tiasar tongmani bagai bathayawino samung khlai thangka AMC ni ojamarok Haifano AMC ni abo hai samungno tui kha dujakmani kok saka Amchai ni kisasuk borok किस लिए हुआ है आज अभियान किस लिए हुआ है कोई कमिश्नर सर से बात कीजिए हम बाइक नहीं दे पाएंगे बाद में Fiaba Chaya Lamatwi ashak bisi kolokma hafangni jaga thaisegei nokhuk Phalnok te office sanambai aboni benefit na harmani yagolobo kha kosomya Chaya Lamatwi hafangni jaga thayo nokhuk te Phalnok tangai tongnai lukurok abotei sanani kok sikarikha Khorang ni Simi Pranab ni kokthum Chini Khorang